Begitu, boru. Unang palilithu be. Bapak tok bere. Anggo ndang mampu kan. Oksigenna. Unang palilithu. Nah, tole ma. I do holong umur na Tuhan. Marsogot rohamu. Torop tu hami do. Nga, nga, nga. Nga. Iyo, iyo, sampai kamu. Seperti itu. Muda, muda, muda. Nanti tambah tipis. Nanti banyak oksigennya. Lebih tipis sama oksigen. Lebih kurang itu. Tambah ini, tambah kurang. Baru ngebek kau kan? Awe, unang jadi apa boru kan? Lo parjolo batang lah. Lo parjolo kan? Lo parjolo kan? Ira mati kuat do. Emang mau cepat. Ia, baen hamu ma saotik, Inang. Ia. Bahagia ma ho, Inang. Burju-burju ma ho simatua. Unang tong inang. Molo adong masalah, Inang, keluarga sian ho, keluarga sian ho ma, Inang. Alani na burju ma ho, muda sadari on. Tanggo talo ho. Aduh, tutu. Begitu ho, Inang. Siparondon, Inang. Situmorang do sama, Inang. Bapa uda, yang ngomong. Simatua si nomor tolu ma ahu hela. Nomor opat siampudan. Jadi kebetulan simatuam tangkas do taboto sude kurang sehat. Jadi abang si nomor opat hami simatuam, kakak ina kurang sehat kebetulan di rumah sakit. On name. Ini ma na so ro simatuam na mandokkon ahu. Jadi parjolo di boru nami. Boru, memang molo hami angka bapam sangat luar biasa do. Molo pomparan ni ompunta si Silahisabungan luar biasa do parboru. Husurung do manjamuna dibaen hami angka bapamuna. Di jolo nami boru, boi ma ho marmanja-manja songon na saleleng on mulai sian na etek sahat tu parbugasoanmu sadari on. Mulai sadari on mandiri ma ho inang, ai topot do rumah tanggam, ai tolu ho hela nami on gabe tungga ni doli. Ia posisimuna tangkas do diboto hami di parrantoan. Paling ma hurasa ala pasa 10 ari nai unang mulak ma hu tano parserahan. Jala nang pe di tano parserahan hamuna, pangidoan nami boru, tolu hari ditelepon ho hami angka natuatuam bapam, 10 hari ma telepononmu tu simatuam, tu lae dohot ito di jabu on. Asa tanda na adong hami angka bapam na mamudamudai ho dohot angka omak. Ia nang ia boru ia. Jadi di hela nami, hela, ndang na pola mamuji-muji boru nami hami, ndang na mambela mangampini. Molo boi ma hela dioloi ho marsiboru angka muna di pandapot ni boru nami, ingkon jolma na hasea ma hamuna di tano parserahan. Dohot na laho bahen ni angka sala ni na ompung i. Ate hela da, molo adong pe di angka na lobi hurang parange ni boru nami on, ala na otik dope umurna hela, marsiajar-ajaran hamuna. Ate. Ura do sebenarna mambuat roha ni angka boru nami on. Molo dipaolo-oloi, dijalo 10.000, olo leleng 100.000. Nah, sanga diolo-oloi, aha patokanna. Asa dipatingkok hujur ma inna tong Topi ni Tapian. Manang na tu dia pe tong mangalangka hela nami dohot boru nami. Sai disi ma tongtong daotan parsaulian. Asa pinta-pinta ma inna tutu so mandapot di hela nami, di boru nami. Manang aha pe tutu angka pinarsintamuna mula tingki on sahat tu ari mangihut. Na ingkon i ma tong na gabe dapot. Sahat solu, sahat tu bontean ni panurirang. Asa sahat saluhutna naung dijalo hamuna hata pasu-pasu sian joro ni Debata, sian naposo ni Tuhan i. Sai tongtong ma daong parsaulian, daong panggabean parhorasan, jala sai tongtong ma hamu dipaire-ire Tuhan. Emma tutu. I on pe tong na laho pasuhuton nami ma tu hela nami dohot boru nami. Ulos sitorop rambu. Sai torop ma tong anu pengorori pasupasu Debata angka pasupasu tu hamuna. Jala tumibu ma hamuna tong tubuan anak nang boru. Jadi molo na laho tambaon ni anak nami, tambaion ma saotik tu ibotom anak hasian, pasahat ma ingkon dosina saotik ma bamu bro. Kaulah abang siangkangan lah tu. Kau berumah tangga, yang tidak berumah tangga, berumah tangga. Siapa sih rohana, pala di ari na tiur on, ari na denggan on, ima songon na manjalo pasupasu sijolo ni Debata tu lae niba, dohot ito niba, sai anggiat ma ito, keluarga mule, gabe keluarga sitiruon ma hamu, alana hamu paling tidak annon ingkon kencang do marpikir da. Alana songon on. Bapanta sedang sakit da ito da, sedang marsahit. Nunga pola boha rohamu lae, alana nang so bapa, au ma gantina topik da. Alana karas do roha ni bapa nian ingkon dohot tuson. Alai ima, iboto hamu kondisina pe, ingkon marsikon do i sai. Jadi, sai martangiang ma hita tu Tuhanta di pardenggan basa, asa lam tu sehatna bapa, asa boi hita marsorang saribuan, joloan ni ari, jala sada pesanku tu ito. Ai, anggo na godang nian ito, holan on do pesanku. Songon dia ma holong ni roham tu oma, songon i ma baen ito no tu simatuam. Denggan ma baen ito, di angka na hurang lobi, marpangan juma. Anggo ingkon na songon dia, na lampas roha da ito da. Suang songon i tu lae niba. Pamasa ni roha ma mule, tu dohot tu toruan, asa aha na pinarsintamuna, dipasupasu Debata jala sai tu hipas-hipas nang i tu joloan ni ari. Ba, songon dia pe hata mudok tu hamu lae, jaga-jaga hamu ma bagas rohamuna da. Di hela nami. Sabi nang boru. Hela, adong do didok i lagu, odoli inna, dibuha mandok mangoli inna, naung diboto ho mansai ate. Jadi boru nami. Tong do didokkon i, dibuha mandok muli, naung diboto ho inna mangalompa inna. Ai boto ho ate mangalompa cicak. Dohot mangalompa ngarsi ikan mas. Asa tabo lakon simbolo na so. Ha? Jadi, mauliate ma. Didokkon do Siantar do sogot. Siantar Simalungun, Sumur Sidikalang. Orang tua kami sudah tinggal di Simalungun, ho muli tu Sidikalang, ate. Antong Siantar Simpang Dua, satu Kabanjahe. Burju ma simatua, unang kata dibaca ate. Baik, benar, benar, saroha be lulus. Boru siluan bengku, ai rasa. Supa magodang ho, ai ingkon muli nama ho, boruku. Angka tingki on tu pamanganku. Sai marontang ho na denggan ma. Pasupasu ni Debata na laho sijalanku na tingki on. On pe tong hela. Pasahaton nami ma. Kursi, kursi, kursi. Songon ulos. On ma na laho sipangkeonmu. Ala na torop do di huta on songon simatuam. Ia molo mulak hamu na sian tano parserahan sogot ni haduan. On ma hela na laho pangkeonmu marhobas tu angka simatuam na adong saluhutna di angka haha nami pomparan ni Ompunta Silahisabungan na adong di huta on. Pangidoan nami, so tung tarboan hela do tu parjujian. Alai molo na melekan do songon angka adat paboa tu simatuam, lehonon nami pe mudahan molo na melekan. Ate hela. Hola, Bang, hola, Bang. Bagus, jangan maribak. Iya. Dipasahat ulos hela kan. Marsusi nang boi, molo marleng boi. Ini dong, ada dahulu, ada. Jadi, mandok mauliate ma hita di Tuhanta, dilehon do hita hasehatan dohot ari na tiur sadari on. Ima ito, nunga dijalo hata pasu sian Tuhanta. Na naeng mambuka rumah tangga na imbaru hamu, sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon ma hamu. Dan jumpang ma aha na sininta ni rohamuna. Jadi, on pe ito, adong silehononku sian hami anggimu, manang songon dia pe on ito. Sai las ma roham dohot partondionmu, ate ito. Dohot tong ale. Nga molo huitung do, kurang lobi mungkin nga 5 taon hamu na mardongan. Jadi molo inna rohangku, nga 70% ma dohononku nga itandai lae i tongkon ate. Nah, jadi masielek-elekan ma hamu, masianjuanjuan ma hamu, anggiat jumpang sininta ni rohamuna, ate ale. Jangan lupa dimakan. Cantik, Mas Ari, Mas Ari. Nantoari deh, das kesan tak berdua. Pulang ke dua. Lae, boi di dalam, lae. Coba, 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 lae. Hamu ma Jesi, kursi, kursi, kursi. Unang paliling be. Bapak tok bere. Anggo ndang nonton. Oksigenna. Unang paliling. Nah, tole ma. Udah, udah, udah. I do holong umur na Tuhan, marsogot rohamu. Torop tu kami do. Nga, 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 nga. Nga, eh. Iyo, iyo, sampai kamu. Seperti itu, Bang. Udah, udah, udah. Nanti tambah tipis. Nanti udah banyak oksigennya, lebih, bisa. Lebih tipis sama oksigen. Udah tambah, lebih kurang itu. Tambah ini, tambah kurang. Baru ngeberek kau kan? Unang jadi apa boru da? Lo parjolo batang lah. Lo parjolo kang, lo parjolo kang. Ira mati tu wado. Ira mati tu wado.